Kaji nan ka dibawa pulang, nan partamo sakali, samparonokan syariat agama Islam. Nan kaduo, cari kaji baa bana batuhan kapado la ilaha, la kalimah syariat ilaha, kalimah tarikaik ilah, kalimah hakikaik Allah, kalimah makrifat. Kalau ingin awak salamaik di dunia dan akhirat, rumusnyo satu sajo, pagunoan sagalo nan ado mancari rida Allah. Awak ado punyo rasaki, Tuanku, pagunoan rasaki fisabilillah. Awak ado punyo anak gadih, Tuanku, pagunoan anak gadih awak tu untuak manuntuik ilmu dan balajar agama Islam. Kalau ndak, ibu dapek kutuak. Nyo lah balaki anak awak tu, kiroe laki pai balaki lo ciek lai. Ibu badoso. Tiliak. Sabab ndak ado baaja ka nyo agamo. Ah, dibuek, Bapak Ibu, mingkudun di Sumaniak, ampulai turun urang lain. Betul. Atau mangkoe, rasaki yang paling indah tu di dunia adalah istri yang saleh. Tando istri yang saleh, kalau pai awak barajo ka rancak bini awak tu, pai awak ndak ado bamato ka pungguang awak tu. Sainggoe Bapak Ibu ndak talok dia mambukak pintu doh kalau awak ndak di rumah. Itu istri yang saleh. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya man audahta lana subulal hidayah. Wa auzahta an basairina ghisawatal ghiwayah. Wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu syahidan wa mubasyiran wa nazira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Amma ba'du, kito muliakan tantu sajo guru kito nan basamo, yaitu Buya Idris. Beliau inilah senior ambo, kakak ambo, dan juo ambo sangat mengucapkan ribuan terima kasih karano ambo liek kini situasi dan kondisi kampuang kito memang sedang membutuhkan urang-urang nan pekat kapado agamo. Sabab agamo awak kini, maaf dunsanak, ambo sampaian, agamo kito terancam punah. Caliaklah, sagalo macam dipagunoan urang untuak maabihkan agamo. Kelemahan agamo tu duo nyo, ya. Yang partamo sakali kemiskinan, nan kaduo kebodohan. Kemiskinan kini lah terjadi di Islam. Dunsanak nan marantau kini ndak buliah manggaleh. Efek corona. Kebodohan juo akan terjadi, seluruh sekolah ditutup. Jadi, duo macam ko lah dipelajari dek non-Islam untuak mahancurkan Islam. Mako, sabana langkah tepat untuak maiduikkan pesantren Malalo, sabana kalau bapikia urang Malalo, ndak jan sekolah ka umum doh, harus sekolah ka pondok pesantren. Tapi ko sasuai kecek Buya Idris, kito hanyo bisa badoa dan bausaho. Sabab ndak ka manggarik sasuatu di dunia ini kalau tidak dengan kodrat dan iradat. La ilaha illallah. Terima kasih Buya telah membimbing, telah memimpin baacaronyo. Insya Allah, sebagaimana pasan guru kito dulu yakin, kito ndak butuh urang banyak, tapi kito butuh urang yakin. Surang jo urang yakin, alhamdulillah, itu ambo pacian. Kalau banyak urang ndak yakin, ndak ado hasil. Cuma kito tetap berdoa kepada Allah, semoga rencana dan niat kito ko bisa diridhoi oleh Allah dan bisa berkembang selanjutnya. Amin ya rabbal. Selanjutnya khusus kepada adiak ambo yang membina, yang memimpin mengaji kitab di siko ya, Buya, yang sengajo Buya bana malatak ya, Buya kerajaan, Buya Rabi Rais. Di siko ibu, beliau ini samo jo pisang. Awak nagari nan ka malambuak. Ambo yakin, Ibu, nyo tuanku ko ndak ka mintak makan, gitu. Oh, tolonglah, kue nasi ambo sabukuih surang, ndak ado, gitu. Razakinyo lah ado di Allah. Cuma, kalau urang di kampuang awak, tantu nan ka malambuak, nan ka manjago, nan ka maliek patang jo pagi ko, maaf, tantu awak. Dunsanak e di pasisia, di anu, di Solok Selatan, di Nagari Dingin tu ado ka kabun teh, Sangir lo lai. Manga nampak dek baa dunsanak e siko? Ah, mako lah jadi dunsanak awak, lah jadi urang kampuang awak, lah jadi kitonyo siko, jadi urang siko, jadi kitonyo, mako kito lah nan ka mamaliharo. Bari kito ni suai kito tu, ah. Saba ambo caliak, ambo sabulan lah cukuik lai, Ngku, yo? Sabulan, Ngku, yo? Pas sabulan, Ngku, yo? Hari Salasa awal bulan, kini Salasa awal bulan. Lah, kini kito mangaji. Partamo sakali basyukur kapado Allah. Salanjuiknyo kito barsalawat ka Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi Besar Mustafa Muhammad. Iduik ka batuka jo mati. Ko nan paralu nan, yo. Ambo caliak kini, amak lah bara umua ni, Mak? 81. Ah, patuiknyo kan lah mati deh. Andai tu lalok galak lo itu. Itu mako disuruah si Buya kamari lah, dek rumah. Bako duduak, bako juo jauah je duduak. Ndak ka mambali gitu. Ndak tandaran masalah, masalah bantuak yo bana berharap, yo bana harap. Itu aja jauah, ko nyonyo kate aja. Jadi, parkaro kaji awak, yaitunyo Bapak Ibu yang menghormati, kalau kito lah yakin kullu nafsin zaiqatul maut, apo juo, kecek Buya ambo dulu ya, di Ikhlas, apo sajo kaji ko diagiahan ka urang ko pasti dibawa pulang. Kalau lai takana die, maso wanyo ka mati. Dia mau tiok masuak kama-kama, tetap kalau awak kan barabita jo Buya tu kan, jo lah di Buya tu. Yo bana itu. Jadi, urang ko akan mambawa pulang, akan dipakai kaji tu ungku, Buya, apabilo lai dikanan ke wasonyo ka mati. Yalah, bantuak e. Amak-amak ambo ciek lai ko. Ko amak ko lah tuo lo ko. Iyo. Lah banyak guru ko sajak di Buya tuo lai. Kini Buya lah basati badapek nak. Badapek dek mak nak. Mak lo nyo mati lai urang tu lah mati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Kaji kito ado duo, Bapak. Sasungguahnyo, siko dipakai inna, takkik. Takkik ko kalau kami disuruah nan sabana e, pantiang, tarapantiang, terpenting. Ha, tu nan inna taukid. Sesungguhnya, orang beriman yang beramal saleh, ciek, dan sudah tu tanang jiwanyo jo Tuhan. Duo, berarti kaji siko lahia batin. Nan partamo amal saliah, iko adalah lahiriah. Nan kaduo tanang hati jo Tuhan, ko kebatinan. Ulaika ashabul jannah. Urang ko ndak dimaksud surga doh. Memiliki ashabul jannah, artinyo mampunyoi surga dan nyo kekal di sarugo salamo-lamonyo. Amin ya rabbal alamin. Saraik e duo, amal saliah ciek, tanang jo Tuhan ciek. Banyak na amal, sumbayang, puaso, bazakaik, naiak haji, basadakah, mambantu pondok pesantren, banyak ilmu, tapi Allah ndak tantu. Kecek Buya Karajaan, samo jo manggadoan kasiak ka buluah. Tahu dek dunsanak di siko kasiak? Kasiak dak tantu deh. Bilih tu, bilih. Lawa bilih. Lawa bilih tantu deh ni. Lawa bilih tu yo bana lama gitu. Urang siko patuik dak talok dek bilih. Mau mamakan je deh. Sakali tigo bilih dimakan. Ambo tadi yo dah lama dak makan tu. Ambo tadi kurang sehat, ambo. Malam tadi ambo acara di Sangka, kini acara siko. Malam bisuak ambo acara di Lubuak Sikapiang, Lubuak Sikapiang, itunyo di di anu, di Terminal Menteng namonyo, bus kaping. Tadi ambo sopir ambo basuo ambo wirid, wirid ambo duo-duo, jak asar dan malam dan isya, ado wirid duo, basuo lah toko budo tu pai kamari. Agak lelah tadi ko. Tapi kalau Ungku Bo makan sudah mangaji ko, ko mungkin dah talok ngaji. Lah latiah yo. Yo, wana lah gigir-gigir tu. Kiro dapek ubili. Dapek lawak ubili, tambah ka samangaik dek dia. Yo, bana bajaso, angek lo tu lah. Tadi angek dia punya antah yo bana baru bagoreang. Nah, ulang baliak kaji. Jadi kaji kito dulu. Yang pertama sekali agenda kito amal saleh. Yang kaduo, tenang jo Tuhan. Kenang jo Tuhan tu kaji tasawuf. Kalau amal saleh, kito punyo sarek dan masruk. Ado sarek terwujud nan diisyaratkan. Asarek amal saliah. Sarek amal saliah nan partamo sakali ilmu. Ndak ka baiak amal, ndak ka elok amal, ndak ka ditarimo amal, dan ndak bisa lo dikatoan amal kalau ndak ado bailmu. Tek? Oh, Tek. Apo lai nampak dek, Tek? Tek agak basambik je nampak dek ko, kadang-kadang abang di balakang ka baiak. Abang ado sabananyo panganai Tek ni. Apo lakang, apo baji. Kaki sakik. Suruah dek Buya tadi ka muko, ente ndak muah lah. Unjuan lah ka bawah anu ko kito. Ah, ulang baliak. Lah, abih wakatu Buya. Oh, dah 2 jam ka siko, cadiak ka siko, ya. Dah pakai jam lah, caro lai. Ayo dicadiak siko jam. Ah, ini tinggal boleh bunyi lai. Ah, ulang baliak tu sana. Lah, ulang baliak. Jadi, kini apo dasar amal? Ilmu. Kullu syai'in bi ilmin. Satiok sesuatu dengan ilmunya. Kalau ndak ado ilmu, kato Rasulullah, pekerjaan tu akan hancur. Bahaso awak ko, kalau sumbayang ndak bailmu, sumbayang tu gagal. Cubolah dunsanak disurvei kini. Sumbayang itu punyo rukun, punyo syarat, punyo wajib, punyo sunnat. Tu sumbayang. Ado rukun sumbayang. Iyo, ndeh? Iyo, aja lah, iyo ndak? Awak lo diagiah pulo. Nan kaduo, punyo syarat. Nan katigo, ado wajib sumbayang. Nan katigo, ado sunat sumbayang. Ndak usah wajib jo sunat kan, buah. Duo ko jo, Bapak Ibu, ah. Ndak sudah ko doh, ndeh, 3 bulan mangaji surau. Kaji partamo sakali surau, kitab Taharah. Taharah ko artinyo basuci. Kalau anak ketek basuci mungkin gati nan diajakan ka nyo mambuang najis. Tapi kalau angkek ko nan ka diajakan ka baa mambarasiahan ati, karano ka mahadok kapado Zat Tuhan nan barnamo La ilaha illallah. Awak kalau diagiah dek suami awak pitih, lai sanang ati awak? Kalau babini suami awak caliak, sanang ati awak? Kan cilako awak. Iyo, dia balalak awak. Awak ni balalak dia. Kan nan ka lamak di awak je tu, baa lo ati awak. Kalau diagiah banyak dek suami, ah, sanang ati, eh. Ah, kalau lai kayo suami, sanang ati, eh. Tapi kalau bini suami caliak lai, ah, kayo jahek bana awak. Tu karano kami ko bunuah jo bana untuak manuan awak jo. Manuan awak jo. Atau ko jadi nan lalu kaji tu. Ko baru ko. Kami nan lah gadang-gadang je ko tapi. Kalau kami lah gadang-gadang ko tapi ko nak baa tu, ko jan babaru, ko jadi tu dingin ai. Ko kami nak baa lah doh. Mati umi ado umi siko. Ah, itu panjago-jagokan mato. Lah, urang maliek kaji awak. Jadi, kalau ilmu syariat itu ilmu wajib. Nyo ilmu tu ado duo, ilmu lahiriah dan ilmu batiniah. Ado ilmu fil lisan, ado ilmu fil qalbi. Kalau ilmu fil lisan tu syar'i namonyo. Adapun rukun sambayang itu, yaitu 13 parakaro. Paratamu ni. Tapi kalau qasdu syai'an muqtarinan bi fi'lihi, definisi niaik, siko talatak deh. Dek ado ilmu nan disabuik jo lidah, ado ilmu nan dikana di, rukun sumbayang tu dibagi tigo, fi'ili, zikiri, kalabi. Ha, kaji urang tuo dulu tu. Nyo sabananyo ndak kalabi tu doh. Kolbi sabananyo. Ado urang tuo mau kalabi deh. Manga kalabi di samping. Yo, urang tuo kaji. Andai apo andai ko? Kalabi lo. Langsuang je waktu tu. Ah, karena awak banyak nan guyo banyak ni. Ambo dulu yo cukup pernah, Bu. Waktu tu, tangku tadi mato ambo ceramah di tel. Urang banyak di bawah. Acara gitu. Suruh majlis taklim, saya nunggu Buya Labai Naro dulu. Satariah tu, Satariah. Panuah. Ambo penceramah, ambo ceramah di tel sini. Sudah tu, ambo undang dulu musajik sikit, salah lalu, bawah tu. Tahu, tahu dah. Ya, kami duo tu dia gitu. Ado duo tu. Lah, ulang baliak ibu yang berhormati. Jadi, kito salasai kaji nan duo ko kini, ya. Kalau kito, Bapak Ibu, sangat rugi, sangat susah, sangat bangai, sangat jauah tingga awak. Kalau pondok pesantren ado, samantaro masyarakatnyo ndak berilmu, itu bodoh sangat. Tahu ka ibu, urang jauah pai mancari ilmu. Ambo dari Tiku ka Pariaman. Tuanku ko dari anu, ako, Sangir ka Pariaman. Buya ko ka Pariaman dari siko, ka di Malo ka Pariaman ngaji dulu. Awak ndak lah tibo siko, wak, ilmu, wak. Kiro awak jauah-jauahnyo, wak. Kito cak ndak tahu sajo. Di siko kito sangaik bodoh. Siko kito akan rugi nanti. Nanti ujuan, "Ya wailatani, wahai Tuhan, baliakan ambo ka ateh dunia baliak, ya Allah." Sabananyo, lai bisa dek Tuhan mambaliakan awak ka ateh dunia, dek? Andi lah Tuhan andai tu indak aja, kan? Lai bisa dek Tuhan mambaliakan awak ka ateh dunia baliak nanti? Bisa. Baa ndak ka bisa dek Tuhan mamatian andeh je bisa dek Tuhan kini. Manuka bantuak bisa tu dek Tuhan. Baa bantuak andeh ni takana andeh. Ah, manyasa. Bakecek Buya, anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kudian indak ado bagu. Lah, jadi kini ko, pesantren ado di kampuang awak. Mintuo tuanku ko dari Pariaman pai kamari. Urang rumah ambo dek mandanga acara di Yas tu manuruik kamari. Di ma cara kini, di Malalo. Ado kek wai tu yo pondok pesantren lamo, bos, Buya apo dulu, yo. Ah, yo, painyo. Ah, sahinggo tadi lambek barangkek, jangan lagi siko tunggu mah, karano manunggu anak pulang sekolah dulu. Nah, jadi termotivasi dek mandangan mangaji di pondok, urang lua kamari. Awak lah tingga di sekitar ko, ha. Cuma ambo ndak lo bangih, ndak lo manyindir-nyindir doh. Cuma awak bakecek ukur tu, sawak jo badoa nyo ko. Sabab nan manggariakan ati urang, nan manggariakan kaki urang ko adalah Tuhan. Ndak bisa ge awak baegang-egang ge, mah. Egang je lah, lah. Lah, jadi kito salasai kaji ciek dulu. Ah, kaji nan partamo dulu, tongko, yaitunyo ilmu syar'i. Kalau syariat ko duduak, kalau sumbayang, poso, bazakat, naiak haji ko dikarajokan dengan ilmu, mako buah akan hadir. Buah apo ko? Ketenangan batin, buji wak ciek lo. Awak ado mambawa pitih ka surau tadi? Alah awak masuak ka kotak? Cubo ambo tanyo jiwa awak. Baa parasaan awak sudah maagiah pitih tu? Sanang ati mambasadakah atau parusuah? Sanang. Ah, tu hasilnyo. Kasanangan jiwa tu nan hasil ibadah anda. Dek, pado ko pitih kalua, Pak. Bakalua pitih, bamasuak bahagia boleh, Pak. Tapi a nan tasuo tu, hati awak sinda tesa, nang da tenang, sanang. Kini tu cubo lai ko. Kini kito cubo yaitu sumbayang. Ado urang sumbayang ko rusuah. Lalu buayo ria. Lalu buayo ria. Cubo sudah, ai. Bantuak-bantuak mangganggu ke sumbayang tu bantuak. Bantuak-bantuak tapaso, rupo-rupo tatingga karajo. Kalau awak indak, balo ka bawah, dak luruih balo. Aja sabaleh ke uleh, nanti ke uleh, gila pi luruih je, Pak. Bang, gila kau macam dia capek baganti buku. Jan sabaleh lah baganti ke lah je. Sabab awak rindu ka Tuhan beda jo rindu ka urang. Rindu ka urang, rindu ka guru, rindu ka Nabi, rindu ka Allah. Balevel tu, Pak. Rindu ka guru, Bapak Ibu, ilmu batambah. Rindu ka Nabi, syafaat dapek. Rindu ka Allah, dapek rahmat. Rindu ka Tuhan ko, Bapak Ibu, ndak bisa urang dapek. Lah, sabuik dek Buya pertamo kan? Gara-gara doso yang sepelenya, 3 bulan Tuhan ndak bisa takana. Awak doso malawan ka laki patang, hari Salasa tu dah. Kan ado malawan pagi tu. Barau dah agiah lo. Tu bara lo dek kau, kan 200 tu, gincu ko 5.000 cieknyo mah. Kaji udah gincu je nak kau bali. Awak ka mambali biliai, gai. Ka mambali sagalo macam. Ha, iko doso agak gadang ni, bro. Cuma kito ndak usah lah mamasalah urang rumah tanggo. Ambo caliak awak tuo-tuo, ambo kini kaji khusus, kok iduik ka dipakai, kok mati ka ditompang. Cubo ambo tanyo, iyo lai ka mati awak? Iyo. Tu saparo, iyo lai ka mati awak? Iyo. Ha, sia dulu? Mudah-mudahan lah, ndai tuo-tuo ayo. Astagfirullah, astagfirullahalazim, innallaha ghafurur rahim. Kito jalan dulu nan partamo. Jadi, ilmu syariat tu apo? Ilmu syariat tu ilmu mab'usur rasul yang diutus kapado Rasulullah. Ilmu tu dibawo dek Rasulullah dari Jibril, Jibril tu dari Allah, dari Allah disampaikan ka Jibril, diturunkan kapado Rasulullah, disampaikan kapado umat manusia. Kini Rasulullah tu sudah tiada. Al ulama'u warasatul anbiya. Baramulo ulama, ulama tu arati ndak urang. Ulama tu lah yang mampunyoi ilmu. Jadi ilmu ko ndak di urang je doh, ado ilmu ko di alam. Di nan al ulama jamaah di situ lah manusia yang mampunyoi ilmu. Di nan nabi tu, Bapak Ibu, tubuah ndak ado lai doh tongko di dunia ko. Cuma ilmu diwariskan kapado ulama. Iko disabuik dek adiak ambo tadi, siko lah tampek pencetak ulama. Jadi ilmu nan ado di ulama tadi tu, nek, ndak bisa je pindah je tu lah. Manga tinggi nan tongko, al-kalamu huwal lafzul murakkabu mufid wal bil wada'i, ndak bisa pindah ka anak tu. Bilo bisa angku, bilo nyo lah pesantren, 3 hari lah saminggu dapek al-kalamu die. Baru dapek uruih kapaik, uruih jar die. Beko baru dapek uruih kasam. Dah tu beko baru dapek uruih nasab. Dah tu baru uruih sagalo macam. Ah, kenapo tu angku? Karano ado proses. Jadi kini andeh-andeh awak diproses. Ah, proses kini. Nah, dibuek di guru kito. Kalau mangaji lah jaleh tiok ari siko tu, kuah. Tapi untuak induak-induak, untuak bapak-bapak, hanyo dibuek sakali sabulan. Ba ndak sakali saminggu, ya. Sakali bulan lagi ko. Oh, tu rencana, ya. Oh, sabulan ado. Mulai Salasa kini ko. Ah, ya, Salasa. Ah? Jadi awak tiok minggu je ni. Tiok minggu je. Sakurang-kurangnyo tigo. Oh, mambaco Yasin, ya. Ya, mambaco Yasin. Ah, mak awak dakek ko, Mak, ya? Ya, ya. Ah, di siko, Mak. Ah, sakali Salasa tu kan lah sudah balanjo tu. Iya. Ah, sudah balanjo, sudah masak. Di rumah, mangkuak-mangkuak buruak, tak. Ah, ko Guru Emen awak imbau siko, ko ado Buya Harmaini ko siko, di apo siko. Ah. Tu manga imbau Buya, guru kan ado. Nah, sakali sabulan kito cari guru lua. Ah. Iya. Nah, sakali saminggu guru kito di dalam. Ah. Ni kok mangaji rukun syarek awak, iya, kok ka maparukun tarikaik awak, kok baramulo adopun kito mangaji tarikaik, mana tarikaik jalan kapado Allah, kan bisa. Iya. Nah, jadi untuak merintis lah batua, ya. Iya. Memang dibuek sakali sabulan dulu. Iya. Kalau langsuang aja tu takajuik urang, ya. Nah, lah, jadi ambo sangaik termotivasi, Ibu. Ambo lah sabulan nan silam diundang dek Buya ko, waktu di pondok pesantren dulu. Nah, jadi kini singajo ambo sampaian dulu, Pak, bahwa saraik untuak malakekkan ilmu di dado ko, saraik utamo barasiah. Ilmu ko, Bapak Ibu, samo jo ampulai. Marapulai tu, marapulai. Kan tantu marapulai lah. Mampulai, ampulai, model ambo kan gagah tu, ampulai. Ampulai. Mempelai ko ibarat ilmu, mempelai. Dan hati tu ibarat kamar. Kamar lai tu cukuik biliak. Andai kau mah. Anan deh manuangan. Gak ado kan mangantuak surang lah, malah dah mangantuak. Ambo kalau mangantuak, ambo pulang lah, emang. Jadi, ilmu ibarat ampulai. Ka masuak ka dalam hati, hati ibarat kamar. Cubo gia. Mampu ampulai minantu awak pulang. Kiro dalam kamar tu ado garobak patah. Ayam malam. Katapang busuak. Sako ayam dalam, eh. Kiro-kiro, yo dalam kamar tadi. Bercanda ni, Mak. Bercanda ni, Mak. Yo dalam kamar. Ni Mak kan, deh. Inyo lai di muko dulu, eh. Ah, cubo batanyo ambo ka ande. Dibukak eh, dek bagindo, dek minantu awak tadi, pintu mangalabuang ayam malam tu. Kita ko dek awak. Oh, minantu awak tadi, mulai dia di masuak dalam kamar. Takah tu lo ilmu. Ilmu dibaco dek guru. Sapadahal galak urang tabukak, cubo tabukak ati tu bia. Sumangaik, eh, apolai Buya Idris sadang tu suaro, yo. Ambo lah baajan-ajan, suaro tu bunyi, bunyi, yo. Kalau Buya Idris tadi ndak pakai mic, dia lah bunyi patuih toga bunyi. Yo, apolai ati ambo ka energik, muda, kancang suaro ngecek, capek. Ah, tibo lah tabukak, lah tabukak ati, lah sanang ati mancaliak tuanku tu, tibo lah sanang ati mancaliak tuanku tu mangaji. Kiro ndak ado nan masuak ciek lah tu. Ah, sabab, eh, dalam hati, eh, ado kezib, ado kitiman, ado kianaik, ado baladu, ado riya, ado samaa, ado asaik, ado takabua, ado lobo, ado, lai tantu den tu. Sabananyo suah nak kaji uku malam ni ko nyo. Baa lah suah den, ado yang galak dek ko tapanca sungai tadi. Yo bana bajaso bana dek ko malam. Tapi kok iyo bajaso ni, apo kaji uku ah, kaji tu indak tantu den. Kaji tu indak tantu den cak lah, tapi uku tu lah suah dek ko. Oh, den dek ko lah tapanjuik sungai den kalua den. Ah, tu namonyo ati lun barasiah. Baa caro mambarasiah ati ko? Sabananyo mambarasiah ati ko murah sangaik, yo, Pak. Hati awak tu mambarasiahan, ado urang mangecek saba, tabah, pamaaf, nan laku ciek lah. Mambarasiahan ati ko, Bu, caro murah. Kalau pondok pesantren ko kumuah, disapu, beko kumuah liak apo indak? Kalau dibasuah, bisuak kumuah liak apo indak? Tapi kalau dirubuah pesantren ko, sabalah amuah jo kumuah lai. Tu caro barasiah. Ko tingkek tinggi kajinyo nan buat. Kalau dibarasiahan, mamak, dibasuah, udah, kalau nanti boleh main. Udah, jangan, ilun lah, lo, udah, betul, eh. Tibo di Mau, udah, salah naik ini, kau. Tibo di Japang, di ke Cino. Lah, itu manyanda lama, eh. Nyaloan api sudah, saya, saya. Udah ko lamo takana, samo makan namo tadi. Inyo lah magiah tu masuak lawak tu bilih namo tadi. Rindu, anu bana tu. Manga rindu, rindu tu rindu ninjau dah, dah. Kalau lui pasal dua, ada kata bos ibu iku, eh. Aku dah kecil lu rindu tadi. Rindu tu namo sabananyo lui tu. Ubilih rindu, eh. Nyo dah ubilih dah, leh. Bilih. Apo? Ikan bilih. Ikan bilih, bako bilih, eh. Ikan bilih, malalo, eh, singkarak, eh. Danau Singkarak, danau terbesar di Sumatera Barat, kalau ndak salah. Ma nan gadang Danau Singkarak, pernah ninjau, gadang Singkarak. Ma nan gadang Danau Singkarak, pernah danau ateh, danau bawah, gadang Singkarak. Danau itu nyo ndak, ampek itu nyo ndak, di Sumatera Barat, Danau Singkarak, Danau Maninjau, Danau Ateh, Danau Bawah. Danau Kembar, namo urang kami lai. Kalau di kami ndak Danau Kembar, namo ko, kami Danau Ateh, Danau Bawah, namo kami dulu. Kami rauk di situ. Lah, Danau Singkarak ko lah pernah mandi sakali, dulu, juo sanak bino ni. Lah, jadi kini, baa caro iko? Rumah awak kumuah, dibasuah, bisuak kumuah liak. Disapu, bisuak amuah baliak. Tapi kalau rumah tadi diruntuah, diabihan rumah tu, amuah juo kumuah lai. Nah, tu kaji. Iyo, tu caro e tu. Ah, tu guno bawirik jo buya tu. Nyo babayang je lah. Indak bakulik, indak badagiang, indak baurek, indak batulang, indak bahati, indak bajantuang, indak barabu, indak babuah pun. Cubo tanyo ambo, kalau ndak ado hati, amuah juo ati sakik lai? Mancaliak laki awak babini ciek tu sakik juo ati lai? Yo, bati lo liak namo itu. Bati lo pulang-pulang baliak lah kaji dan deh. Kaji lah dinaiak ka ateh, ayo baliak, ayo, ayo, indak lah. Kalamak di ungku je mah. Jan cameh deh, ndak ka babini ge apak tu, cuma mau mancontohan kaji. Tadi baa mangko ati wak sakik, baa mangko ati wak bangih, baa ko maloyo kalang awak, karano bapakai. Dek bapakai mangko sakik ati. Dek bahati mangko sakik ati. Dek kayo awak punyo kayo mangko awak wakatu ilang rusuah. Baa mangko ilang ameh awak, rusuah awak, karano awak punyo. Cubo caliak pamiliak hakiki. Kalau lah ndak awak punyo, bagaja buya, kuatir lah karajo itu. Ah, ndak talok awak tu tadi. Karajo baa aja, oh, iyo karajo Tuhan Allah mah. Nun talok bari awak bali karajo ambo, nun talok itu lah. Tunggu tatak di bawah sana, beko ka pulang oto tu ndak ado deh doh. Paniang ambo deh tu. Tu, cek beri kati lah, ku karajo Tuhan je, dan tinju je. Cek tu. Bagus ku tinju biar Idris. Iyo, siang-siang, oto ni hilang. Iyo, istilah biar alun talok deh awak mambawa deh. Jadi, kalau kecek buya dulu, awak jo kaji sampai awak punyo. Jo raso tu lah, kalau zuk tu nanti dia terang kunyo, sama-sama lah. Jo, kalau buya, jo perasaan. Ayo, jan labek rumah tinggi, baa ko buya tinggi, kuatir lah kajo itu. Ayo, bala ndak masuak aia ka dalam tu. Kalau inyiak malalo je marah deh, lai. Ko tampek awak. Tibo urang anu, Tuangku nan renceh dari Mesir, nyo sekolah kuliah S7 atau bagai. Nyo ka mangalahan inyiak malalo. Inyiak malalo ni kalah, eh. Jadi katanyo, eh. Kali bid'ah ni segala macam, eh. Ah, baca tu, naiak urang ngaji. Ah, dari kameh ni, kain ni, baca dua dakek pintu angin. Nyo ka mananyo Wai Malalo? Ka mananyo Wai Malalo? Wai Lalo ko mako dipah. Wai wa, ni tu Wai Malalo. Eh, pernah awak jalan ke? Tingga siko kami dari Piaman aja lah. Apo den kau? Awak tu tunjuk ya. Udah sia urang lewat sekolah tinggi mah, dianggap urang gaek ko andi je lah. Ah, nyo ulo-ulo. Kok paja nan baduo ko alun sampai batanyo lai. Tu pemodernisasi Islam Sumatera Barat urang ko. Di zaman itu. Ha, nyo pulang di WC tu kalau apolah es, tak, atau bagai es, pakai itu sejenak, eh. Di ulu-uluan dek ko no. Di paja ko, ado api no, cek gaek ko, ke. Api ado, api ko, ko mokok tu pakai api. Agak cek paja nan baduo ko, ndak ado doh ya. Ndak ado doh ya. Nampak dek gaek ko, nyo kan di bukik ko. Subaliak tu ado bukik ah, bagasok-gasok. Kecek gaek, tu ndak gasok tu ah. Iyo, cek urang tu, dituduik dek gaek tu. Iduik rokok siko. Payah tapaja ka sungai. Lai, lai je lai. Sampai kini, ndak dibalok ka malawan api sabanyak gunuang bisa tibo siko dah. Jan main-main, Bapak Ibu. Itu nyo anggaik tu raso putuih deh. Kalau bahaso awak makrifaik putuih deh. Kalau awak lah digarisi di buya, awak sampai ka Tuhan jo kaji, jo kaji ko jo teori yo buya lah tunjuak deh buya mah lah. Ko ajo tu ado sakana kaji di buya, bagarak buruang, bagarak sangkas, banyak contoh buya. Ah, awak jo ilmu, pi jo zuk itu baru manunggu barakaik guru, sapaik Nabi rahmat dari Allah. Nah, jadi, maajar we supayo ilmu tadi masuak ka ati engkau. Buangan mazmumah nan sapuluah. Buangan kizib. Kizib ko panduto. Nyo asali ka buntuang awak ko kan baduto je nyo. Kan iyo nak? Iyo. Urang ko dek luweh. Iyo. Asal lai bauntuang, ayo itu eh. Pokoknyo ado kauntungan. Apo nan tajadi Jakarta ni? Korban calon, sagalo macam, korban asal sagalo banyak, tipu jo tepok, asuang jo siasah, sagalo macam nan dilakukan dek urang sabagian, ndak sado. Ado. Nah, jadi ilmu syariat itu adalah ilmu fil lisan. Dak latak di lidah, tantu di awak, sajak mulo dari rukun 13 sampai ka rukun bauduak, rukun basuci, sagalo rukun, sagalo syarat. Kini ko nan malang, Bu, lah tamaik SMA, beko rukun sumbayang katonyo, Mamak, rukun uduak aja anam nan tu ya. Beko rukun uduak, rukun basuci, apolagi rukun mandi. Baa kasudahannyo ko? Mandi janabat, mandi wajib tu ndak paralu balaki nah, Bu. Umua 15 tahun, 9 tahun pado bawah, paliang bawah, haid bagi perempuan, mako wajib mandi janabat. Ndak dapek sungajo aku mandi janabat, wajib karano Allah. Mandi ndak sah. Syarat mandi duo. Syarat rukunnyo duo. Nan partamo baniaik, nan kaduo maumumi badan dengan aia. Ah, niaik nan ndak ado. Niaik nan sah ko niaik karano Allah. Aden mandi nyo, itulah niaik ndak sah, niaik tu lah. Kama tu pai mandi, ndak sah lah. Nan niaik tu lillahi, ah, tu lah niaik. Kalau ndak sah, sagalo niaik gagal kalau ndak pakai lillah. Baa tu tangko? Tu mako banyak urang nan sumbayang, tapi sumbayangnyo ndak manfaat ka diri. Padahal dinyato dalam Quran, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sumbayang tu manjago diri dari parbuatan jahek dan mungkar. Tapi nyo lai sumbayang, tapi tetap jo jahek, Mak. Nyo lai sumbayang, tapi tetap jo mungkar. Nyo lai sumbayang, tapi bajinjiang juo. Nyo sumbayang, tapi sakik ati juo. Nyo sumbayang, tapi utang ndak babayia juo. Nyo sumbayang, tapi munji janji mungkia juo. Nyo sumbayang, tapi cilako juo. Tando a tu, tando sumbayangnyo alun benar. Itu tando e. Nyo sumbayang tu manjago dari kesalahan, tapi nyo sumbayang, tapi tetap nyo salah. Tando alun benar sumbayang e. Mungkin sumbayang ndak benar, mungkin uduak e ndak benar. Kok benar uduak e, mungkin basucinyo ndak benar. Baa kiro-kiro dunsanak yang hadir? Samantaro awak lai fokus bahwa awak ka mati. Kok mati baa caro e ko? Ha, bantuak e, ha. Kok mati? Andai kali amuah mati nyo dah. Tapi, nan dikaji ko ngku bukan masalah bilo mati. Cuma nan dikaji alah siap awak mati. Kok baso guru kito siko, kok bisuak pagi nan mampunyo datang manjapuik. Balai, balai, teh. Nah, itu jauah dah. Ambo tanyo lo, kok tibo nan mananam bisuak pagi mancabuik? Kok tibo nan mampunyo manjapuik? Alah siap nan ka dibawo mati? Belum. Ah, jan mati sakali. Nah, kito tahu masalah mati tu panjang, kayaknyo kau baca lo mati suri, mati hakiki, panjang lo sulahan itu. Kini kaji awak barasiahan ati, karano awak ka bawirik sakali sabulan, kalau dapek anu, sakali saminggu, anu, mangko rukun syarak, apolagi kalau bisa dinaiak tingkian mangaji babiat awak, diminta kaji paham. Sabab sumbayang ko, Pak, duo, balahia jo babatin. Di lahiriahnyo kapa babaniago, di batinnyo kapa turun parang. Di lahianyo kito sumbayang jo puaso, sabananyo mancari jalan pulang. Sumbayang jo puaso tu lahiriah, Pak, di batinnyo mamulangkan diri kapado asa dia. Asa diri awak ko, asa diri awak ndak Tuhan, asa diri awak dulu indak ado. Ado awak dulu? Sia nan ado dulu? Ah, tu kaji. Tu kaji. Awak dulu indak ado, nan ado sia dulunyo? Ah, tu baa caro, jan pulang ka Tuhan, jadi Tuhan memang bacampua jo Tuhan, eh. Kama pulang wak, pulang wak ka asa. Baa caro, eh? Jauah baturuik ampia bajalan. Adaik diisi limbago di tu, di pondok pesantren ko tata. Awak tu ndak ado hukum jo tu lah, eh, lah jadi lah, ndak ado tu lah. Mintak kurang lai, ndak ado tu lah. Cuma kok takana dek awak nyo, di lojo di ungku, di lahiriah disabuik di ungku di ateh meja. Nan batin e, iyo kok jauah baturuik ampia bajalan, adaik diisi limbago di tu. Baru dibaco surah Al-Fatihah ayat 10, "Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah." Sesungguhnya orang-orang yang berjanji dengan engkau, ya Muhammad, sebenarnya berjanji dengan tu, yadullahi fauqa aidihim. Barang siapa yang membina, faman nakasa fa innama yankusu wa man aufa bima ahada. Siapa nan mambinasokan akan janjianyo, sabananyo mambinasokan akan diri sendiri. Sia nan manyempurnakan akan janjianyo, sabananyo mambarikan Allah upah yang besar. Amin ya rabbal. Tapi kaji tu ndak ado ungku manyuruah tu. Oi, biai lah lai ndak ado tu, ya. Mangaji lah jo den lai ndak ado tu. Cuma kok takana dek awak, kok baisi ne sumbayang awak. Cubolah caliak den deh. Kami di Pariaman tahu den nak kaji dari siko sudah den. Ambo mangaji dengan Buya Haji Kuniang, Buya Haji Kuniang muridnyo, oh, mangaji dengan Buya Tapakih, Buya Tapakih mangaji dengan Buya Ungku Panjang Syekh Sariak, dan Buya Sasak, Buya Panjang Syekh Sariak mangaji tarekat sampai ka Syekh Jangguik Itam Lubuak Ipuah, Syekh Jangguik, ndak tahu lah talampau ko, sampai dengan Inyiak Koto Tuo, Inyiak Koto Tuo mangaji dengan Syekh Inyiak Piaman, Inyiak Piaman taruih mangaji sampai ka Inyiak Malalo, Inyiak Malalo taruih katehnya sama dengan Inyiak Koto Calau, taruih mangaji kateh sampai ka Syekh Abdul Rahman Lubuak Ipuah Kutaji, Syekh Abdul Rahman mangaji dengan Syekh Jangguik Itam, Syekh Jangguik Itam mangaji dengan Syekh Burhanuddin, Syekh Burhanuddin mangaji dengan Syekh Abdul Rauf Singkili, Syekh Abdul Rauf mangaji dengan Syekh Ahmad Nasi Madinah, Syekh Madinah mangaji dengan gurunya, gurunya sampai kepada Hasan dan Husain, Hasan dan Husain mangaji dengan Sayyidina Ali ayahnya, Sayyidina Ali mangaji dengan Rasulullah Habib Mustafa Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Awak ndak ka yakin sajaleh tu tali awak. Bak kecek Buya, kok batali bisa diirik dunsanak, kok batampuak bisa dijinjiang. Awak manga tu, Ngku, awak ndak paralu na sakik utak mamikian tu doh. Awak nan paralu bacangkuak ka guru. Tak, alah. Lah lakeh cangkuak awak. Ah, cangkuak engkau. Kok satari, yo jo satari. Kok sabandi, yo sabandi. Kok sazili, yo sazili. Jadi, dunsanak ambo yang berhormati, kalau mangaji tentang ketenangan batin, wa akhbatu, akhbat tu maknai tanang, tentram. Banyak muradifah, banyak maknai. Buliah dimanan tenang, buliah dimanan lasuah. Pokoknyo bak kato juruk malah suah manyurahai lah ko. Akhbat, tenang jiwa. Jo bupati jo ya, ambo jo bupati Tanah Datar, Pak Eka, duduak samo sanang bana jiwa. Bupati tu mudo, bupati awak kan Tanah Datar samo kan? Iya. Iya, Tanah Datar. Eka tu, oke. Iya, Eka. Eka. Apolagi jo Ustaz Terlibur. Nyo bupati kami dan jo alumni Pondok Pesantren Ikhlas. Ah, jo bupati Pasaman Barat. Itu baru jo bupati, samo jo awak, ya. Tinggi pangkek ungku baru bupati, eh. Ado tarang ado ungku baganti. Oh, dulu diri itu ungku, kini lah ganti dah, toh. Kalau bupati, ado baganti. Ado, jadi tinggi pangkak jadi ungku lah. Jadi ungku dah mati, ganti lagi mati lah. Oh, ungku tu jan nyapuik doa lah, nyo lah pensiun. Lah mati ungku, ya. Diniatkan sajak mulo ka baminantu. Ka baminantu juo baru. Lah diniatkan anak ko balayia cucu untuak pondok pesantren. Kalau manganduang, weh, niatkan bakalapean elok kalua, nak macam-macam, masuak pesantren. Kalau lahia anak tu, cucu tu lah ado di sekolah, lai, atau SD baru, acok-acok sabuik supayo jadi anak pesantren. Tu Imam Masjidil Haram tu, yo, Sudes lah. Itu tu urang paliang cilako karengkang lo, bae. Ah, kecek induak, waang sakarengkang ko mano jadi Imam Masjidil Haram lah waang ba. Ah, kecek induak. Kini jadi Masjidil Haram nan terkenal seluruh dunia. Sabanyak tu Imam Masjidil Haram, beliau dapat terkenal. Itu barakaik kecek induak. Kalau awak ka indak, waang kurang aja nah, tembak patuih ang kau. Alah. Lah magiak-giak aja. Padahal pas gue anak kalera, anak katumbuhan, gai. Ndak ka tu doh, jadi anak santri ungku lah waang baa. Ko karengkang cucu ah. Ndeh, karengkang bana jadi ungku lah waang baa. Tu caro mandoa ne. Jadi sumpahan tembak kalera tu. Waang cilako bana tembak patuih lah waang baa. Ko nak digulung sakik paui lah, ko nak mati lah kini ko yo. Apo lah urang ni. Ah, tu lah kecek nyo bantuak urang, tapi karajo samo jo bilih tadi. Lah, kesimpulan kaji, Bapak Ibu, yang pertama sekali, ambo bukan siapa-siapa, ambo lah adiak dari guru di siko. Cuma harapan ambo, mari samo-samo kito mendukung, samo-samo kito berdoa, samo-samo kito memotivasi, samo-samo kito baniaik seluruh masyarakat minimal tahun bisuak ko, kalau kini 25, insya Allah bisuak ko bisa 40 orang. Amin ya rabbal. Nyo ndak lo paralu lo ku bau batanam lansuang masak je padi ndak lo rancak lo. Wak tanam kini masak kini, bisa tu. Tanang kini, mungkin bisuak ka baranak duo, minggu katigo baranak tigo, ah, dah tu baru gadang umpunnyo. Iyolah, bak kecek Ungku tadi, awak mamulai mambuek. Kalau awak mulai tantu yo ndak terlepas daripado usaha, ndak terlepas dari doa. Dan juo yang pasti bana, dukungan dari masyarakat sekitar. Kami di Pariaman hanyo manonton. Kalau maju nanti, ko pondok pesantren Pariaman, mungkin urang Pariaman sakolah kamari lai. Tapi kalau alah ko juo, alah ko juo nyo, awak juo ndak ado amuahnyo lah, ndak tu lah ndak amuah doh. Mako awak mulai ibda binafsika, mulai dengan kampuang awak. Diri awak dulu, masyarakat awak dulu. Bak kecek Ungku tadi, boyo mamak-mamak satangah. Mamak tu ndak usah anak ko. Nakan aja ni sorang ni. Lah 70 urang tu, ah. Murid partamo awak bisuak. Ha, tapi tu awak ndak bisa lo maanu ko, cuma berdoa kepada Allah. Nan kaduo, pastikan salasaikan syariat, aturan syariat tarekat. Nan katigo, yaitunyo cari kaji baa bana awak dengan la ilaha, ulang baliak, la ilaha illallah. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan. Lah pasti sajo banyak bana kaji sedang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sabagian razaki nan ado, hendaklah kito nafkahkan di jalan Allah. Kalau awak sadakah awak tadi ndak? Kok ciek sadakah awak sendiri, talok awak. Ai, malah sorang ni talok 10.000 sorang. Alah, cameh lu, apo penting lu? Nah, kalau masalah CPT sakali tu, awak salah ka Ungku, tadi buka kunci, kini tutuik kunci dek Ungku. Cukup sedemikian, mohon maaf. Mari kita bersama, lima kama hormat sadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.